many. Komanso, apart from manifesto launch, imene tachitike ku Mount Sochi mawa from 8 o'clock, tizakhalanso ndi parade imene izayambira pa Upper Stadium. Tonse achipani cha DPP ndi Afford komanso mapartners ena tizaunjikana ndithu pa Upper Stadium pamene tizatengane pamenepo ndi adadi Professor Arthur Peter Mutharika komanso running mate athu Dr. Jane Ansah komanso President wa Afford Right Honorable Enoch Chihana. Tizaenda nawo ndithu kuchoka pa Upper Stadium mpaka na pa main venue pa Njamba Freedom Park. Pamene patakakhale mwambo osangalatsa kwambiri umene sitinaonepo ndithu kunoko kwathuku. Ndiye ndi pempho lathu kuti tipange izi zonse mwabata mwadongosolo komanso tikumemeza ndithu Amalawi amene akuona kuti afinyika, azunzika, akufuna kusintha, mawa tikhale limodzi pa Njamba. Pa nthawi ino ndi apemphe ya Director of Women kuti nawonso mwina anenepo ziwiri zitatu kumbali yawo. Akatha Director of Women tizapemphanso anzathu ena kuti alankhule. Zikomo. Zikomo kwambiri mawa wabwino nonse amene mukutimvera komanso kuonera maulemu aperekedwa kale organizing secretary Honorable Samuel Freeman, Honorable Mchacha, our regional governor, anzathu Afford motsogozedwa ndi Bambo Chris Kawo ndi timu yanu yonse nonse amene muli mchipinda chino mulandire ulemu. Mundilole nanenso ndigwirizane nawo amene akutsogolera zokambirana zathu malo ano kunena kuti mawa ndi tsiku lalikulu, mawa ndi tsiku limene lipereke chiyembekezo kwa Malawi, mawa ndi tsiku limene lipereke mayankho ku mavuto amene Amalawi akumana nawo. Mwina kumene tikuchokera Malawi akhala ndi mafunso kuti kodi tikulowera kuti, kodi ngati ndi DPP tikukayisankha chifukwa chani? Mawa ndi mayankho amafunso amene wawa chifukwa President wathu wokondedwa Professor Arthur Peter Mutharika akhala akupanga unveil manifesto amenewa kuuza mpingo wa Malawi zimene tipanga liti ndipo tipanga munthawi iti, munthawi yayitali bwanji. Sikungokambako zinthu zonena kuti tizingokamba za Agenda 2063 chikhalirecho pakati palibepo chiyembekezo chilichonse. Ndangati pano amene tikafike ku 2063 pamene tikupita ku ulendo wa ku 2063 tufuna kudya ifeyo. Pamene tikupita ku 2063 tufuna ana athu apite ku school, tufuna anyamata alembedwe ntchito, tufuna azimayi akhale odziyimira pawokha, azimayi azithamangathamanga, azimayi apatsidwe mphamvu, atenge mbali pandali, akhale odzidalira pa mabanja, azimayi ambiri mabizinesi awo aduka. Tikupita ku 2063 kumene tikukamba kuti dziko lidzakhale lodzidalira, Amalawi adzakhale odziyimira pawokha, pachuma, panjala, koma pakati apa tidzipanga chani? Ndi DPP yokha imene ikupereka ma priorities out of ma priorities amene apangidwa set mu Agenda 2063 kuti the first 3 years tipanga chani, the first 5 years tipanga chani, nanga 10 years tipanga chani, nanga pokafika ku 2063 Malawi adzakhala pati. Ndikulimbikitseni Amalawi kunena kuti ndi DPP imene ili ndi umboni kuti ikayamba ntchito yake sisira panjira malinga ndi mawu a Mulungu amanena pa Filipi 1:6 unakuti amene wayamba ntchito yabwino sayisira panjira amayimaliza. Professor ayamba ntchito yabwino akubwera ndi manifesto amenewa ndipo manifesto asionama ndi nkhani zimene zichitike, ntchito zimene zigwiridwe. Ife ndi amene tikanena timachita ndi DPP imeneyoyo. Umboni ulipo, a president athu anakhalapo kale pa mpando, ambiri ndife mboni. Tinaona dziko la Malawi limene limayendera bwino pachuma, tinaona dziko la Malawi limene limayendera bwino pachitetezo ndi zina zonse. Choncho ndi chikhulupiriro tonse
amalawi kunena kuti ndi utsogoleri wokha wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP umene ungabwerese solution ku mavuto amene amalawi akukumana nawo. Choncho mawa ndi tsiku lalikulu ndikumemezeni nonse kumene muli kuphatikizapo amayi muno mu Blantyre komanso Malawi yonse. Thamangani, bwerani lawirani tikakumane pa njamba kumene ndithu tonse tikadzionera limodzi. Mawanso ndi tsiku lalikulu kwambiri limene Profesa Arthur Peter Mutharika walemekezanso kwambiri ife amayi potisankhira running mate wa chizimayi Dr. Jane Ansah. Ifeyo ino ake tikamayankhula tikumangona kuti APM watisankhira tsogolo labwino kwambiri ife amayi chifukwa chonena kuti mayi Ansah ali mu nsapato za azimayi kale. Ndi zimayi amene akudziwa mavuto amene amayi akukumana nawo. Choncho President atilemekeza kwambiri amayi tibwere talandirenso President athu pamodzi Dr. Jane Ansah tikasangalale limodzi panjamba polandira manifesto amenewa ndipo mawa tikachoka panjamba tili anthu okondwa kwambiri tikakhala tili anthu achiyembekezo kwambiri tikakhalanso tili anthu omasuka okhala ndi mtendere wa mumtima chifukwa ndi chinthu chimene tachiyembekezera nthawi yayitali kuti tichimvetsere. Choncho tikufunireni zabwino zonse amayi nonse pamene mukonzeka kubwera msonkhano umenewu mawa ndithu motoko. Zimo mwambiri. Ithokoza kwambiri akhe athu amene mubweresa mho. Mawa disipu lati kwa patali kwambiri mina mali akha akuliyembekezera. Nthawi ya nyamphena timati nyamphena anthu amene boma la chimwe kuyendesa nthawi yawo yathaswa pano. Mawa mtsogoleri mpulumutsi wa Malawi amene achose amalawi mavuto akubwera mawa panjamba. Ifeyo ngati region takonzeka 100% kukhala likwitimba la wanthu kuzamuona mpulumutsi mtsogoleri wa masomphenya amene afuna kuwombola Malawi ku mavuto amene akhala kumana nawo mu zaka 6 zimene zapitazi. Andi mawa Malawi iyembekezere kumva fundo zenizeni zimene ziyachose mavuto. So ngati region tikupempha kuti bwerani maunyinji muzaone mtsogoleri wanu muzaone president wathu amene akuyamba sokelesa dziko likuyambira pa 16 September kupita msogolo. Munthu amene amati akamakhala maganizo ake zochitika zake amakhala kwa mbali ya Malawi. Ndi munthu yekhayo amene safuna kupanga ndale zokhutisa mimba kapena zongo zikondweresa kapena kukondweresa amvera kwa kukonda Malawi ina aliyense. Timaona zuloli ndizana alianzatu au kasankhala ndi wawo ifeso watu atamusankha anayankhula zambiri ayayi aponye penote mwakuti ife tikunena kuti Dr. Jane Ansah ndi mtsogoleri ndi vice president amene akhale osiyana ndi ma vice president wonse ndiye abwere mawa chifukwa akhala panjamba anthu zamuone maso ndi maso kuti mayi wathu wafika. Komanso ifeyo tikapemphera kwambiri Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akhale moyo wautali kwambiri ndipo anthu onse amene amakhala kuwafunira zinthu zoyipa abwere mawa azaone zimene Mulungu amachita. Anthu awafuna kuphula dziko lino pa moto, dziko lalibwa ndi apumbwa. Malangizo amene asankhidwa awa posachedwa patikati kufuruza zinthu zambiri mmene awonongera nsanje pa nkhani ya njenje yathu, mmene awonongera nkhani ya mapassport mdziko muno, mmene awonongera nkhani ya fuel mdziko muno. Lero kubanda kuti anthu amene afuna akhale ma alignment ayendese nawo dziko lino tikuona ngati ndi chibwana chachikulu kwambiri. Matiya fotokozera Malawi kuti dziko lidziwe kuti alignment weniweni kapena vice president weniweni amene ali original amene angayendese dziko la Malawi ndi mtima wopa Mulungu ndi ndani. So mawa tikati fotokola fundo zimenezo kwa fotokozera pale maka ife andale
ena amateki ndikazipanga zina zimene akathe kupanga kufotokoza kwena manifesto ndi zina koma ifeyo metakhalira pano olemekezeka Suleiman olemekezeka Anavich tikati kutambasula fundo zimenezi kuti Amalawi atiziwe bwinobwino kuti akamati icheujeri ni ndani ndiye tikati kufotokoza zimenezo koma ndithu mawa bwerani mwaunyinji ife takonzeka tipanga china chilichonse chonena kunena kuti chitika kumene tikupanga zinthu ndithu zakupsya zija zonena kuti dziko la Malawi liziwe kuti zinthu zili bwino komanso osalipirapo kukambapo nkhani iyo mwaona azathu awawa amene ife tinakhalira ndi Saulos chino maziko mulimene tinakhalira naye ntchito imene tinakhalira nayo komanso ndi zimene wakumana nazo pa moyo wake kuti lero munthu amene yaziko mulibe mene asowekera anthu ena amene akanizira boma ililo kutosa alliance mene kweli kuli usiku mabanja wali kuti akukhala motani no tikati kufotokoza zimenezo nthawi yapana anthu amakapo kuti akhala chete kale tali kusanga zinthu kapena kuchipana sicheteya tipira ntchito ani tikufunisisa kunena kuti pa 16 pano anthu aone kusina masiku asala 30 ngoti 40 amene asala andi pa masiku amene wali masiku ochepa kwambiri Amalawi akuchoka mavuto kuti sowano abwere mu mtendere so ndikugwira ntchito kwathu mugwirizana ndi anzathu afodi olemekezeka Jehana kuchokera kumpoto dziko la Malawi maona sinyamataso amasewera yayo Jehana ndi katundu akamati machini kodi mati machini so machini amene si machini amasewera yayo ndi anthu oti tigwira ntchito mugwirizana inuso mwaona ndi nyamata amene swali maganizo ofuna kuti dziko la Malawi lipite pasogolo so no ife tikunena kuti tapeza partner wabwino tigwira ntchito bwino anthu Malawi asintha Malawi sakhala chimozimozi so mawa bwerani muzaone ndifuna ndikwapasa acheya kuti Yesu apasa zathuko mwina akuza kukhala boni zongezera koma ndithu mawa tikukathana ndi aperezi mawa ndi valantanji wa aperezi uja muona chiwanga inde ulipo umatuka pasala myezi iwiri kapena mwezi mmoja ndi mawa tibwera ndi mkaji wa aperezi kuti kuti aperezi afotokoza zotani nanga ndi aperezi alipati ndi pati zokumwambiricha ziko mwambiri bwana Raji musaiwale so baje makondo nyamula tambala mawa roko alikosimama tije kuku mawa kwa nthawi ino mundilole kuti ndi pempheso anzathu a Ford nkulepo mawa modzi kapena awiri bwana ndipasira amene akusogolera honorable Crystal mwene kwaona kuti apasirana motani ziko mwambiri choyamba mmalo mwa president ino Jehana ndi mawu amene tiyankhule kuti ndo Malawi amene apange join ndi mawu amene anzathu ayankhula zimene zipereke picture kwa nzika za dziko lino pakati pa ulendo wa DPP ndi Ford ndiye ndingo kuchita mwachidule kukuuzana Malawi kuti tili pano kudzanena zimene anzanga anena kale kuti mawa kuli manifesto lomwe motsogozedwa ndi tate weniweni wanthu osauka mdziko la Malawi Professor Kapita Mutharika matsanga njiranine Justice Jane Ansah komanso mashini wopangira mashini zake amene wandakatundu amene omandikira ndamama mudziwa akatona bwino kamzingeni Jehana kusenza chipani cha Ford nkukachisiya ku dziko la Malawi kuti kukabwere democracy lero tikukuzani zoti tikupanga alliance ndi DPP mfuna ndiyankhe mafunso amene azungulira pamenepo ife a Ford tikudziwa kuti Malawi kumati kodi manifesto awa akuti akupanga launch ndi DPP koma kuti apanga mgwirizano ndiye ndifuna ndikuululireni chinsinsi chake a Ford ngati chipani maziko ake agona pa kutukula ntchito za nzika kuyambira pawo kankhawiri bala mpaka na home office zimene mkudziwa kuti founder wa chipani chimenechi chakufa Jehana may his soul rest in peace anali
wa trade union, ndipo anali atadziwa nthawi yake kuti mudziko kuti litukuke ndi chifukwa cha labor. Zimenezo zili manifesto a Ford. Mukudziwanso ngati champion wa democracy amene anali revolutionary, amene anachotsa Kamuzu pano. Mukumbukire kuti Kamuzu anali mkamwa osati mbewa zilipozo ya, koma anachoka chifukwa cha force imene abwera nthawi imene. Ndimafuna ndinene kuti chani manifesto a Ford pamene tikupitiriza za ntchito zosiyanasiyana, tikambaponso za maufulu, tikambaponso za chitetezo, tikambaponso zosiyanasiyana, komanso makamaka za kudzidalira pa chakudya. Zimenezi ndi pang'ono chabe mwa nthambi za manifesto ake. Titapita ku convention, tinauzidwa ngati chipani ndi anthu amene anasankhidwa mu convention imeneyi kuyimira dziko lonse la Malawi kuti akayendetse chipani cha Ford. Tinauzidwa kuti pa alliance tisadzapange alliance ndi Malawi Congress Party yokha, koma chipani chilichonse chotsutsa tidzapange nacho alliance. Amalawi mlembe ndipo ndizoona. Chachiwiri, ngati chipani cha Ford tinakumana pa 22 September, pa 22 July ku Golden Peacock ngati national executive imene wina aliyense amene ali udindo amene anatenga convention nthawi imeneyo analimo. Kumeneko tina President Right Honorable Enoch Chihana anabweretsa ma resolution 7, ndikufuna zimenezo zilembedwe ndithu. Mwa 7 iwo anatchulapo kuti ife ngati chipani titha kuyima battle kalifati ndi zipangizo zoposa chipani chilichonse mdziko muno, zokhuza ndi campaign materials, cash, everything. Andi mudziwa Chihana ndi mamuna amene chimenecho chinali ready tiyime battle. One option. Second option, tipange alliance ndi zipani zina. Option yomaliza, tipange alliance ndi MCP. That is ndekuti pa motion 7 osilichwa limodzi. Pamene anachwa MCP anthu anakwiya wosa anakwiya yesa ndalala pamene. Chifukwa chifukwa amene akuzunzika ndi Amalawi. Amene anali imenemo anali awimi Amalawi amene akuzunzika midzi. Ndi a president anachwa kuti tipange alliance ndi DPP aliyesa nomba mali pato munthu mmodzi amene sindimutchula. Kutanthauza kuti anthu amene anayimira Ford dziko lonse anagwirizana kuti Ford ipange alliance ndi DPP. Tikuze na Malawi kuti mgwirizano wa Ford ndi DPP si rubber stamp, ndi ogwirizana otsogolera chipani cha Ford dziko lonse la Malawi kuti tipange alliance ndi DPP. Muchifukwa chani tsopano ndimene ndifuna nena 1 minute. Tikalowa mkati mwa manifesto a DPP muliso za ntchito zimene soko Ford ziliko, muli za food security zimene soko Ford ziliko, muli za security imene yoletsa zikwanje imene kwa Ford ziliko, mwazini muli kulimbikitsa maufulu a democracy zimene so zili pila ya Ford. Amalawi mutsimikizireki kuti titawunikira manifesto awiri okakhazika pamodzi tapeza kuti we have one thing in common: to save the poor Malawians. Now, do we need to say this is a Ford, this is the DPP manifesto? We are saying a manifesto yokatsigulidwa mawu ndi ya DPP and a Ford. Mukaona tikuponyana mankhulidwe pokamba kwina anzathu ati akambako za DPP ena amatere akakaya Ford azikamba za Ford zokankhali ndiyona kuku atukachita lero simazulezi muno akhawa simunazulelana bwino. Koma tikayenda tizolowera anali esadziwo zoti izi za Ford ndi DPP tikuyenda tonse. Ndipo kuti tikatero ndikutseka ndi mawu. Umboni wonena kuti Professor Mutharika ndiye thandizo lathu osauka ngakhale wopanda zero akudziwa. Ngakhale achakwera ndi anthu awo ngati akudziwa. Ndiye ifa Ford na feso tikudziwanso kuti ma president sakhala awiri, Professor Arthur Peter Mutharika tikumusapota sati Chihana sangathe. Koma yafika nthawi yanga 1994 imene kuti achoke Kamuzu a Ford inabwera nkunchotsa Kamuzu. Lero wabweranso yadzukanso Congress amene angakwanitse kuchotsanso Congress ndene ndafuna you, that's why is here. Ndikutseka in conclusion pamene tikutsanzanga kunena kuti lembani kuti Ford is not a puppet of DPP, neither stooge of any other party. Koma ife ngati Ford
tagwirizana ndi DPP chifukwa zinthu zathu cholinga chachikulu nchoti fetereza akhale oti Malawi akakwanitse kugula zokudya ma commodities onse Malawi akwanitse kugula osati zachipongwe zimene zochitikazi. Ambuya mudalitseni pakali pano ndi apatsana PS kuti alembepo pang'ono papatsanso National Campaign Director kuti amalizitse tapatsa chama. Zikomo kwambiri ulemu kwa cheya ndi nyumba yonse komanso Amalawi tonse amene tikuonera ndi kumvetsera nthawi ino. Anzanga osewa afotokoza mwachimveveve ndipo momveka bwino. Ndingomba mkota kunena kuti tsiku lake ndi mawa limene Amalawi tonse titenge zenizeni zimene zili manifesto amenewa osati zam'masamba kapena zosewera. Mawa atu Amalawi mukhale cheru kuti mumvetsetse kuti kodi alliance ya DPP komanso Afford ikutibweretsera uthenga otani. Mena afotokozera kale ena kunena kuti ife ya DPP nda Afford mukationa kuti DPP ndi Democratic Progressive Party pamene Afford ndi Alliance for Democracy ndiye kuti tonse tili ndiwe imodzi ya democracy tikungoisiyanitsa kachulidwe kake. Ndiye kuti poyambirira ife ndamene tikudziwa kuti kodi akati democracy ndi chani nanga ufulu anthu akufunika akhale nawo motani komanso azitani. Tonse ni mboni ya Malawi kunena kuti mu zaka 6 izizi dziko la Malawi langoyima ngati ching'ombe chimene chilibe mutu chimene sitikudziwa kumene chikulowera. Ndipo ndi mgwirizano wokha umene ungaliyambisenso dziko la Malawi kuti liyambe kuyenda bwino kuti Amalawi adziwe kunena kuti kodi kudya kucha kumayenda bwanji. Panotu anthu tikamagona ukamacha chonchi timachita kudankha kuti si ukanacha ukanangokhala ndima omwe uti makolo kudandaula ndi maudindo mmakomo china chilichonse pano sicho kuyenda chayima. Ndiye kuyambira amawa kupita mpaka pa 16 September ndi pamene tikhale tikumva zenizeni kunena kuti kodi mgwirizano uwu ukuti kufuna Amalawi atani. Ndiye tiyeni tonse mawa Malawi tikhale cheru kumvetsera kuti timve zenizeni zimene dziko likufuna komanso zimene chipani cha Democratic Progressive Party komanso ndi mgwirizano wa Alliance for Democracy Afford chatikonzera. Izi sinkhamba kamwa ndi mmene zikuonekera kuti kodi pano pa Malawi tili ndi mavuto otani nanga mavuto amenewa tingathetse bwanji ndipo ndi mgwirizano uwu ndi zotheka. Zikomo kwambiri. Maulemu aberekedwa kale. Ndima kwambiri pa nkhani yomwe anthu ambiri akunena kuti why Afford apanga alliance ndi DPP pamene tukapanga launch manifesto yathu ya DPP ndikunena yathu fayo manifesto tili mu DPP. Amalawi ambiri mwaona survey yomwe yatuluka ija wakumva wamva wosamva ndamene anachiphikira masamba. Ndiye ankula kwambiri kwa anthu amene undecided voters chipani chovotera ndi DPP, president chovotera ndi Peter Mutharika. Chifukwa cha ichi Afford mene anenera Deputy Secretary General kunena kuti ilani ndizoyenekera kunena kuti ipange campaign. Material athu analonena kuti Malawi aliyense amene analembesa atha kuvala. Even tinakatha kupitaso even kumanda ndikukafusa kuti kodi Afford kapena uyu nayenso ndikumvekera kumuyalira sala kumveka t-shirt ndikumveka scarf. Koma ife tinaona choyambira tinazadziwa kunena kuti Amalawi akufuna chani. Amalawi akufuna kuti aumbuledwe mu singa zomwe ali nazo mavuto omwe ali nawo. Nchifukwa chake Afford sina tengere position. Nchifukwa kangina manezo kuti chifukwa chani mupita kwa second vice president ife olakana panda kuti pasaso second vice president ife tikufuna kuomba Amalawi. Nchifukwa ke Afford yabwera kusapanga mgwirizano nda DPP. So awa ajera wandanena kuti wina walowera uko Amalawi man decided voters anthu amene akufuna kuombola Amalawi ndi APM Jeniasa ni Enoch Mzinge Mjihana ndi mamembers awo. So ine mungo kulimbikisani undecided voters pitani kavotereni APM ndi mama amenewo ndibwezerese kumwe ndinachokera. Zikomo kwambiri matimu awiri amenewo apweteka anthu sili limocheza tili serious komanso Sunday chifukwa mgwirizano wathu ndi Afford uli also open to other partners amene tikukambirana nawo ena moti Sunday kukhala mabomba ndithu bwerani muzaone ndithu kodi aukazitula kwazinyanyala ndani kubwera kuti joina ali kwambiri
muzaziona Sunday. Pa nthawi ino ndipempheni ma reporters kuti mwina ngati pali mafunso awiri atatu koma ndichita handover kwa moderator athu kuti apange process imene. Ziko mwambiri chairman athu briefing yathu mwa uno. Banda kuchula kuti DPP woye tilabisa ba. DPP woye. Woye. Professor akapita Mutharika woye. Woye. Chala mwamba cha professor cha Jeniasa nanga cha Jihana. Machin. EPM Machin. Jeniasa Machin. Jihana. Makwana ni. Ziwa mwambiri. Bahawe na wachea mundilole tindie Anzathu Media amene akufuna muna atufusi mafuso awiri atatu. Anzathu Zodiac Times tindi Capital komanso Islam ndi of course Anzathu Media yachibani cha TPP. Ndipo nthawi ino ndi pemphe Anzathu Media kuti tifuse mafuso a straight ndi nkhani imene ili lero imene tukamba za mawa manifesto launch komanso campaign launch. Tiyesese kuti tifuse zimenezo tisafuse zina za kumbali zoposera za programu ya mawa yaikulu imene boma likufuna likhatikizima manifesto zija masewera anali ku bingwa za chibwana zomaonjeza zozikuziwika zija kulibe mawa kuli manifesto tikhalire ya Malawi. Nthawi ino ndipereke mpata kwa Anzathu Media kuti mufuse mafuso.